Moment, sperr mi auf. Ja, da die Großmutter wieder. Moment, Kistel. Mit einem Dietrich. Den kann ich brauchen. Ja, das brauch ich nicht. Ja, wer ist das da? Der General. Jack tritt den Marines bei. Das war der Papi, kann das sein? Muni. Dieselbe Zeit wie alle anderen Uhren. Oh Gott, ein Rätsel, kann das sein? Dieselbe Zeit wie alle anderen Uhren. Welche anderen Uhren? Ist das ein Keller? Schon, oder? Eindeutig. Da schau hin. Das hockt doch ein Blinder. Ja, und da, die Rumpelkammer. Da hinten, gell, wart einmal. Ich alter Schlamper. Jetzt kann ich mehr Objekte tragen, ja, ganz geil. Sag das, vier mehr. Respekt. Ein Schatzfoto. Oh Gott. Wart einmal. Mit einem Schädel. Ich hab hier etwas Nettes versteckt. Finde es, wenn du kannst. Es könnte eventuell draußen gewesen sein, oder? Beim alten Haus. Ein Plan für eine Waffe. Ach so, der Granatenwerfer, den hab ich schon. Da schau hin. Das war die Rumpelkammer. Ja gut, kenn ich schon. Ein Kraut, ja. Jetzt kann ich mir bald einen Joint bauen, wenn's weitergeht. Mehr nicht. Okay, Buam, Abmarsch. Also, Großmutter, lauf bloß nicht davon. Die anderen Uhren. Welche Uhren? Da drüben ist eine. Ja, da haben wir's. Viertel nach 10. Ja, wie schaut denn da aus? Mein Gott. Da hat sich der Schimmelpilz ausgebreitet. Ja, den hab ich noch. Kinderzimmer, da schau her. Da geht er auf den Dachboden. Natürlich. Ein Dachboden gehört dazu, oder? Es is kaputt. Die du ich für net richten, gell? Net, dass eam des eifallt. Oliver? Wer denn Oliver? Er stinkt total. Ja, ich dät mal sagen, Oliver is do ummert und fault fröhlich vor sich hin. Was hammer dann do? Ach so, a Knopferl. Geil, schön Fußball. Vom WM-Finale. Money. American Football. Dritter Platz beim zweiten Junioren-Erfinderwettbewerb. Zweiter Platz. Den hat er doppelt. Sonderpreis, Amateur-Robotermeisterschaft. Baseballschläger. Brauch ich net. Ein Puzzle mit 259 Teilen. Ja, das klingt irgendwie, als dät da mehrere Kinder geben. Moment. Genauer schauen, gell? Da is nix. Hinten im Eck aa nix. Ja, ich weiß ja net, schau ma uff, ha? Auf den Dachboden. Hätt er da mal was. Tabletten. Brauch ich die, oder wie? Ja gut, ich nemm se mal mit. Für meine Nerven. Okay, Oliver, halt dich fest. Ich komme. Ja, ich seh schon ein Rätsel. Ich hab kein Spiegelbild. Ja, was haben se denn da? Ein Plastikdonnerbaum. Eine Spielzeugaxt. Die brauch ich. Scheiße. Flintenattrappe. Die brauch ich ja. Oh Gott. Der Renovierungsvertrag. Der Kunde Jack Baker. Eine schattenaktivierte Tür in der Eingangshalle. Happy Birthday, oh Gott. Ein Geburtstags-Rock-Video. Was hab ich? Kein Blut mehr. Scheiße. Ja, hilft nix. Platz hammer keinen. Urteil. Das Gemälde zeigt eine Frau, die vor einer Menge kniet. Aha, die wird geköpft. Pass auf, hammer gleich. Ich muss da grad diesen Henker formen. Liegt er, da is er schon. Und jetzt krieg ich eine Keycard, oder? Ja. Kriegen dät des, wenn ich Platz hätt. Scheiße, was tu ich? Kann ich etwas abwerfen? Net, oder? Ja, das ist die Holzaxt. Eine billige Attrappe. Ich kannt aber, wart einmal. Könnt das machen. Geht das? Dann werd ich wieder fit und ich kann das mitnehmen. Und daraus kannt ich noch eine Heilung machen. Haben wir Platz, gell? Ja, gut. Zeig einmal her. Ja, da schau her, a Grafikkarten. Eine Voodoo 3. Hinter der Couch? Nein. Ja gut, ich tät mal sagen, das war's, oder? Da herum. Da und? Ah, nix. Okay, Abmarsch. Da schau her. Der Wackelschädel. Da schau her. Hab ich den schon, gell? Zwei Dietriche. War da eine Uhr? Ah, nix. Keine Uhr. Ja, ich geh mal. Jetzt bin ich praktisch da rum fertig, oder? Eigentlich. Eigentlich schon, oder? Alles erforscht. Der Waschraum, der ist unten. Die Garage. Eine Schlange. War da noch eine? Wer? Also, wenn du mich fragst, mag ich gar nicht viere gehen. Weil bestimmt einer kommt. Ja, so ist schon fort schön, die Kisten. Ja gut. Dann zisch ich ab. Es war allerdings irgendwo noch a Kistel. Warte mal, die Uhr. Die zeigt ebenfalls Viertel nach 10. Viertel nach 10. Pass auf, jetzt schau ich noch mehr auf. Nein, noch nicht. Jetzt gehen wir erst, wo gehen wir hin? Da rein. Ich weiß ja nicht. Dann mal abladen. Schon, oder? Mann, ich warte verkehrt. Dieses ewige Platzproblem. Spielzeugaxt. Auf Zeiten. Die Flintenattrappe. Weg damit. Tabletten. Weg. Die Zugangskarten. Kannt ich erst einmal auf Zeiten da, oder? Sag ich mal. Das Video genauso. Und mein Kraut. Weg. Eine Chemikalie. Mit dene Sporns, gell? Was hab ich noch? 17 Schuss. 27. Un do noch 13. Ja gut. Werd schun gelange. Okay, Leit, ich dät mol sage, jetzt schau ich mol do links hinte. Denn wenn ich mich recht erinnere, dann gibt's do hinten noch eine Kiste. Und die möchte geöffnet werden. Wie schaut denn aus? Kummt noch mol einer? Liegt der do vorn? Pass auf, der Dietrich. Und do krieg ich sechs Schuss, geil. War do drin noch was? Nee, oder? Do is eh Schießpulver. Ja, ich sag's eh. Ich bin total schlampig. Do war nix mehr. Ja, pass auf, wo möcht ich dann hin? Das Rätsel im Schlafzimmer der Eltern lösen. Moment, do gehn ma uff. Und zwar zeigen die Uhren alle nach Viertel nach 10. Und das werd ich mir einstellen. Wie schaut do aus? Keiner do? Wobei mir das ganz recht is, wenn keiner do is. Ja, Großmutter, du bist immer noch do. Bei der Viertel nach 10. Weg das. Gespeichert hab ich, gell? Ja gut, hab ich do. Oh. Komm ich do wieder raus? Scheiße. Der Fehler des Tages. Ja, wo geht denn do, Joey? Wo geht do raus? Ja, was haben se denn do? Ah! Oh mein Gott! Was? Der beklagt sich immer. Nix. Ja. Was war das einmal? Eine tote Sau? Oder eine Kuh? Weiß gar nicht. Auf jeden Fall gibt's eine Soundkarten. Oh, Munition. Da schau her. Und zwar die verbesserte. Mit mehr Power. Da, ich seh schon, ein Mobile. Zur Entspannung. Oh, sagt dann. Entriegelt. Was war das? Das war der Workshop. Mehr nicht.